Una pregunta que lo cambió todo. ¿Sabías que el famoso científico Richard Feynman estudió cómo los tornados de fuego pueden surgir de la nada? Su curiosidad lo llevó a investigar este fenómeno natural. Feynman descubrió que se forman cuando el aire caliente se encuentra con llamas intensas, creando un vórtice impresionante. Imagínate ver uno en acción. Esta locura de la naturaleza revela cómo lo inesperado puede surgir. No olvides maravillarte con estos fenómenos en tu próxima fogata.